Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Pakai Jesun cross a thuseng sagi ana seidoh ho ana vekit u hite. Akhatna a, Pa, amaho hi ngaidam in, ajeh chu ipi abol u ahepouve, ati. Luke bung 23 chang 34. Pakai Jesu cross a ahung thi hi vannoi mite jouse ngaidamna dinga ahung thi hi nang le kei ding jong ahi ti hi ihet uva igeldoh jing diu hi itaonau ahi. Chule anina a, tahbeh a kaseipeh nahi, tunia keitoh choldona gama iumkhom ding ahi, ati. Luke bung 23 chang 43. Pakai Jesun hiche hi koi koma asei ham itile, hiche hi ajet le aveija kikhenbeh teni khatpa koma asei ahi. Luke bung 23 chang 39 apat 42. Chukoma kikhenbeh thilse bol khatpan Jesu enghounan ataitom panin, Messiah nahi hilou ham? Nangma kihuhhing inlang, keini jong neihuhhing lhon tan, ati. Khatpan adonbut in haphon aphoh in, Pathen geija nagin lou hitam? Talent khat man cheh a eini hin dihtah a ithoh ahi. Ajeh chu itoh man ikisan lhon ahibouve. Aman vang thilse imacha abolpoi, ati. Chujongle aman, Jesu, lenga nahung teng neisumil lou jen in, ati. Athumna, Jesun seijui John jah a, Ven nanu chu, ati. John bung 19 chang 25. Seijui John jah a, Ven nanu chu, ati. Chuin hiche apat chun seijui chun anu chu ama in a apuitai. Hiche John hi seijui khat ahin, Gospel John jihpa le First John, Second John, Third John chule Revelation thuphon jihpa ahi. Jesu leiset tahsa ama um talou ding jeh a anu chu seijui John in ana vetsui dia asei ahi. Eiho jong tahsan chate khat le khat ikivetsui to diu jong vetsahna ahi ti thei ahi. John bung 19 chang 26. Chule Jesun anu le aman angailut seijui chu akoma adin amun, chuphat in anu jah a, Numei, ven nachapa chu, ati. Jesun anu numei ati hi noisena le jabol louna asei ahipon, hiche phat laiya chu ngailutna le jabolna kikouna ocheng ahi ti jong ihet diuvin item uve. Alina, Eli, Eli, lema sabachthani, ati. Hichu, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, tina ahi. Matthew bung 27 chang 46. Hichea Jesun aman pao hi Aramaic pao ahin, Pakai Jesu phat laiya hiche Arabic pao hi common language ahi. Eli, Eli, lema sabachthani, ati. Hichu, Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, tina ahi. Angana, Kadang achah e. John bung 19 chang 28. Hichea Jesun kadang achah e ti hi tahsa mihem hina a thoh genthei hahsa athoh a, adangchahna le lhagaova eiho dia dangchah ahi ding jong ginchat ahi. Agupna, akichai tai. John bung 19 chang 30. Pathen in leiset chunga ahin sollona, lhatdamna natong dinga ahin sollona pen, Eden chonsetna a vannoi mipite thi dinga aumna a kona chonset gal chu akichai tai atina ahi. Asagina, Pa, nakhut a kalhagao kape. Luke bung 23 chang 46. Hichun Jesu oging tah in apengin, Pa, nakhut a kalhagao kape, atin, asei jouvin atan tai. Ahinna pumpi Pathen angsunga apehdoh a, chonset gal ahung joh a mihem hina, Pa tahsa thina chu achunga chu ahitai. Tua ihin seidoh ho thucheng le Bible chang ihin simdoh ho jouse hi Jesun Calvary Cross chunga ana seidoh thucheng sagi ho chu ahi.